Kơkuh kơ abih bang, kâo pơmăng mơai ƀơi adoh anai, anăn ñu Here I Am to Worship. Kâo dịch ñu, anai kâo rai kiăng adoh. Anai kâo rai kiăng adoh. Laih tơhmua kâo pơtô ƀơi tơlơi pơtô ñu, čang kơ kâo dịch tơlơi pơtô ñu tơm dih. Kâo pơmăng mơai ƀơi adoh anai. Mơai, mơai, kâo kơpĕ mơ̆ng mơkia, kâo mơ̆ng mông kâo mă bruă, mơ̆ng mông kâo pơkra, pơgia kơ mơnŭ mơi. Kơ rơngiao mơi hmâo mơnŭ, ih ta kơ mơnŭ kreh paih lu, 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 jing mơi pơkra kơ pơgia kơ ñu, samơ̆ mơ̆ng mông kâo djru pơkra pơgia anŭn kâo pơmăng mơai ƀơi adoh anai. Kâo adoh tơlơi Mi laih anŭn kâo tŭ kơ bình thường adoh tơlơi Jrai. Lơi ƀơi adoh anŭn jing kâo kiăng kâo adoh abih anŭn lơi tơlơi Jrai kâo mŭt mơ̆ng sang kâo čih, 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 kiăng kơ lơi anŭn jing kâo kiăng pơpha ƀơi adoh anai. Anăn ñu Here I Am to Worship. Anai kâo rai kiăng adoh. Jing ƀơi adoh anai, tơdah ih pơmăng hơñŭt ñu gah klon kơ ñu ruai kơ ta iâu bĕ anăn Ơi Adai đah tam hmâo tơlơi hơdip. Jing lĕ kơ ƀing hơñŭt ñu ƀing mơnuih hlơi ka mŭt mơ̆ng tơlơi đaŏ, ƀing mơnuih hlơi ka thâo Yêsu, ka brơi tơlơi hơdip ñu kơ Yêsu. Mơ̆n đĕč kiăng mŭt mơ̆ng tơlơi đaŏ. Jing ta kiăng tui kơ trŭm hră Rôm črăn 10, jơlan 10 mơ̆n, ñu lĕ yua kơ hăng pran jua đaŏ, ƀing ta dưi hmâo tơlơi yap tơpă, laih anŭn hăng amăng bah pơhaih, ƀing ta dưi hmâo tơlơi pơklaih. Jing mơ̆ng ƀơi adoh anai kâo dịch, iâu bĕ anăn Ama Adai hăng hơdip. Hơget lĕ hơdip, jing ruai kơ tŭ dưi tŭ ta đŭt kơ tơlơi hơdip ta amăng lŏn tơnah anai, ta hmâo tơlơi hơdip amăng plơi hiam Ơi Adai. Jing tui anŭn yơh, kâo kiăng kơ pơpha ƀơi adoh anai. Bơni lu tŭ hiam.